Bueno, awe tardi nos ta eigenlijk for di mainta den ballroom di Hyatt Airport Place, caminda cu nos a gather cu tur e partners pa loke ta real estate sector. Nos tin pa prome biaha e Aruba Real Estate Summit, caminda cu nos a habri discusion riba diferente topico y tema nan hopi importante pa loke ta mercado di real estate. Un evento cu nos a sold out ya caba algun dia prome cu e evento aki. Esey a haci tambe cu un sala completamente yen, topico nan hopi interes pa loke ta e mercado di real estate y e cambio di regulacion cu ya caba a tuma lugar y ta na caminda. Bon, nos a cuminsa cu apertura di minister di infrastructura, cu ta hunto cu nos, honra nos cu su presencia. Nos tin tambe presidente di asociacion di real estate agents. Tambe aparte aki nos a combersa cu ja, diferente partners pa loke ta e parti di compliance, e parti di anti-money laundering. Tambe nos a combersa cu loke ta e panel pa loke ta affordable housing, un problema hopi grandi. Nos mester nota cu e minister tambe a bin e momento aki pidi pa nos por colabora y ban traha hunto pa loke ta e mercado y duna nos local nan un aliento, un speransa cu nan por yega na nan vivienda. Pues esaki a habri un conversacion caminda cu nos por bay riba plataforma nan hopi mas grandi y hopi mas cerca tambe di loke ta area gubernamental, yega na solucion pa nos local. No? Finalmente nos tin un panel awor aki nan cu ta going on, cu ta gericht riba e parti di personal branding, ki tipo di agents nos mercado tin mester. Recientemente un caso cu a bin padilanti caminda cu un agent a mislead un cliente. Pues esaki ta un topico tambe cu ta hopi padilanti, dus kico ta integridad personal cu como agent bo mester tin y no mantene bo mes mucho na e compania of e brand, e logo cu bo ta traha pele, pero kico ta integridad personal cu cada persona individualmente mester tin. E topico mas cu a resalta ta e topico di affordable housing. Ta un problema nacional y nos ta hopi consciente di esaki como mercado di real estate. Pues esaki tambe ta haci cu hopi hende ta pregunta, panelista nan a debati hopi bon riba e tema aki. Pues ta un tema cu nos tin cu bay sigui papia riba djele. Nos a habri conversacion awe, nos ta spera cu den siman, luna nan nos dilanti, nos por sigui combersa riba e topico aki, pasobra cu e necesidad hopi grandi. Minister di Infrastructura a indica awe cu tin mas o menos 10 mil peticion cu a wordo haci pa loke ta affordable housing, dus nos tin cu bay traha hopi mas riba esaki.